Selâm aleyküm, merabañız, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünim, bu, Qırımtatar Milliy Meclis azası, meşur jurnalistimiz Gayana hanım Yüksel. Selâm aleyküm, Gayana hanım. Aleyküm selâm, Gülsum hanım, sağ oluñız. Biz teşekkürlerimizni bildiremiz yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve ilk evelâ men siziñ faaliyetleriñizden başlamağa ister edim, zira şu an Türkiye Cumhuriyetinde qırımtatarlar arasında ciddiy faaliyet köstergen insanlarımızdan birisiñiz. Anda Qırım ailesi teşkilâtınıñ yolbaşçısı Anife hanım Kürseitova ile beraberlikte siziñ bir çoq Demek, resmiy ziyaretler kerçekleştirgeniñizni em Facebook saifeñizden, em de diger içtimaiy ağlardan köremiz, Türkiyeniñ devlet insanları ve ilâhre. İşte, bu aqta bizlerge tafsilâtlıca tarif etseñiz, yahşı olur edi. Ekseriyetnen soñki vaqıtları angi bir körüşmeler keçirildi ve nasıl sualler esasen köterile, bu suallerniñ çezilmesi yöñelişinde ciddiy bir ilerileme barmı? Sağ oluñız, Gülsum hanım. Elbette, biz mında Anife Kurtseitovanen beraber ne qadar areket etsek de, inanıñız ki, er birimizin ayrı bir konuları, ayrı bir mevzuları, böyle problemaları bardır. Aqiqaten, soñ zamanlarda bazı çalışmalarnı yapmağa tırışamız ki, mında kelgen semetdeşlerimizin, vatandaşlarımızın bir çoq problemaları bar. Bilesiñiz, insanlar hazırlıqsız çıqtı, Bir qısmı Ukrainadan, bir qısmı seferberlikten dolayı Qırımı terk etmek zorunda qaldı ve mında kelgen insanların bir qısmı Türkiyede qalmağa qarar berdi. Çünki bir qısmı dünyağa kete, dünyağa serpişe, İrlanda, Kanada, İskoçiya, Almaniya kibi ülkelere keteler. Amma baya büyük bir qısmı mında qala. Şimdi problemaların arasında tabiy ki ikâmet problemaları. Mında insanlar qanuniy bir şekilde qalmaq zorundalar ve mında qalıp, tabiy ki, insaniy ihtiyacları var, hastaneye ketmege, oqumağa, çocuqlara baqmağa, çalışmağa ve saire, ve saire. Bu problemalarnen yanı sıra İnsanların çalışma problemaları bar. Çünki kelgen insanlar, ki bizim halqımız, bilesiñiz, eğitimli halq, yani er birimizin bir meslegi bar ve kimse kelip yatmağa ya da bir şey yapmamağa istemey. Er kes çalışmağa istey, amma bunı qanuniy bir şekilde yapmağa kerek. Tabiy ki, bu, bu problemaların etrafında bazı çalışmalarnı yaptıq. Ve bizim körüşmeler kerçekleşti mında Türkiyede. Yani soñkilerini añlatayım. Biz bir qaç kün evel Yüksek öğretim kurulu degen bir kurul var mında. Bizim VAK, yani Vısşaya attestatsionnaya komissiya kibi, anda ketip Qırımdan çıqan Ukraina vatandaşlarınıñ diplomalarınıñ denkligini laf ettik. Protsedur bar, mında böyle uquqiy altyapı bardır, faqat protsedur baya uzun ve baya zor. İnsanlara ne qadar uzun olsa, bir kün bile, bir afta bile zor, çünki çalışmaq zorundalar, kira bar, balalarğa baqmaq lazım ve saire. Anda ketip, tabiy ki, bu qolay bir ziyaret degildi, şöyle bir qolay bir ziyaret degildi, yani aslında anda kimse ketmey ziyaretke, ve biz bu işlerni em derneklerin yardımıyla, em mında kelgen Qırımtatar milliy lideri Mustafa ağa yardımıyla kerçekleştik. Anda bir heyet olaraq kettik ve ketkenimizde bu problemanı añlattıq. Ricamız, esas ricamız bu protsedurı qolaylaştırmaq edi. Ondan soñra Göç idaresiniñ ziyareti kerçekleşti. Anda bizim insanlarnıñ yaşadığı bir sürü problemalar, dokumentlerden başlayaraq işe qadar laf etildi, çünki göç idaresi, bu migrasyon hizmet hizmet idaresi, o idare bizim adamlarnı ilk qarşılağan idaredir ve mında qalması bu idarenen başlay. Tabiy ki, bu hususlarnı, bu detaylarnı pek derin bir şekilde konuştup, daha hafifleştirmege tırıştıq. Böyle bir ziyaretlerimiz var edi. Onıñ da dışında, şahsen men mında yeni bir çalışmağa başladım. Qırım tatar teşkilâtları platformu başqanı Ümit Şelit ile birlikte biz böyle bir çalışma kerçekleştiremiz. Şeer-şeer. Qasaba-qasaba dolaşıp, qırımtatar derneklerinen körüşemiz. Bu iş, bilesizmi, 2013 senesinde Meclis yapa edi bu işi. Yeni seçildi, yeni böyle reisi, yeni azaları. O zaman Qırımın er bir köşe, er bir rayonı dolaşıp, insanlarnen körüşmege tırışa edik. Pek faydalı bir iş dep tüşünemen, çünki em insanlarnı köre edik, em onlarnı diñley edik, em problemalarını añlamağa tırışa edik. Ve tabiy ki, çalışmalarımıznıñ nasıl yapacağını o, o, o körüşüvlerde añlay edik. Ve 2013-2014 senesiniñ başında aslında çoq yahşı bir plan çizdik bu körüşmelere dayanaraq, faqat işğal bütün çalışmalarımıznı yoq etti dep aytmağa mümkün. İşte böyle bir çalışmayı şimdi mında Türkiyede başladıq. Biz Polatlıda körüştik. Ankaranıñ bir semti bar, Etimesgut ve Sincan. Anda yaqlaşıq 50 biñ qırım, etnik qırımtatar yaşay. Andaki derneknen körüştik. Ve sırada Eskişehir, Düzce, Gebze kibi bir şeerler bar. Ketip insanlarnen körüşemiz, laf etemiz. Ukrainada durumu, qırımtatar halqınıñ soñ durumını añlatamız, suallerge cevap beremiz. Yani böyle bir çalışmalar çalışmasınıñ pek faydalı olduğını tüşünemiz. Ya mına Qırımdan seferberlik neticesinde Türkiyege köçip kelgen vatandaşlarımız esasen angi bir şeerlerde yerleşeler, yani Türkiyede qalmağa qarar bergenler sırasında? Bilesizmi, onlar serpişeler. Tabiy ki, insan öz imkânına köre areket ete. Esas bu göç dalgasını alğan şeerler İstanbul, Antalya, Ankara, Eskişehir. Faqat başqa da yerlerge yerleşmege tırışalar. Tabiy ki, tanış, yaqın soyu-sopu olsa, insan anda kete. Qırqlar, Qırqqalege kettik, anda bir qaç tane qırımtatar qorantasını taptıq. Polatlıda bir qaç tane qırımtatar qorantası bar. Faqat esas olğan, tabiy ki, İstanbul ve Antalya. Onlar nedense eñ büyük göç dalgasını alalar. Ya nedense derken, İstanbul eñ büyük şeeri, Antalya er kes bile, anda kete ve bir qısmı Ankaraya Ankaraya kele. Ankarada dernekte bu zamana qadar, Gülsüm hanım, savaş başından, yani bu saldırı başından bu yana yaqlaşıq 500-600 kişi keldi derneğe. Faqat onlar tabiy ki qalmaylar, keteler, ketken soyları bar, yerleşken soyları bar ve böyle insanlar turmaylar. Eskişehirde Qırım ailesi yaşay ve ayrıca Elazığ'da bir kampı var, Türkiyeniñ kampı. Anda da bizim bir qaç tane qırımtatar qorantamız yaşay. Eñ yaqın vaqıtta onlarnı andan çıqartmağa tüşüneler dernekler, çünki andaki şaraitler tabiy ki pek yahşı degil. O qorantalarnı andan alsalar ve Ankaraya ketirseler iyi olur edi. Ya mına şunı soraycaq edim, Türkiyege lojistik açısından kelip işte kelmege ve soñra Avropağa ketmege daa qolay körüne bizim semetdeşlerimizge ve faqat men şunı soraycaq edim, yani ekseriyetnen başqa ülkelerge Türkiye üzerinden ketkenlerini aytıp keçtiñiz, em de bir çoq dernek yolbaşçılarımız da bunı qayd ete. Siziñ fikriñizce neden sebep, yani ikâmet izni qırımtatarlar içün Türkiye Cumhuriyetinde daa da qolaylaştırılğan bir şekilde artıq berile, böyle bir qarar qabul etildi ve faqat böyle köçmenler içün, mecburiy köçkenler içün maddiy yardım bermege imkânı olmağanı sebebindenmi Türkiyeniñ Avropanen qıyaslanğanı vaqıt ya da başqa imkânlarnı daa çoq Avropadamı köreler? Bu pek yahşı bir sual. Mında açıq laf etmek kerek. Elbet, Türkiyede Türkiye qapılarını aça. Türkiye kelgen soñ er angi bir pasaport olsa olsun, atta pasaportsız kelgen insan uluslararası qoruma, yani izni qalmağa alır. Faqat Türkiye ondan soñra bu izni aldıqtan soñra insan hastaneye kete bile, balanı mektepke bere bile, mında qalmağa böyle bir imkân elde ete. Faqat Türkiye bir sosyal paket ve ya sosyal yardım tarafından iç bir adımlarnı atmay, yapamay onı. Belki isteydi, amma yapamay. Çünki Türkiye göç dalgasını alan, çoq göç dalgasını alan bir ülkedir. Suriyeliler, afganlar, iranlar, iraqlılar, yani şimdi ruslar ve ukrainler keleler. Bazı Antalyada ve İstanbulda bazı semtleri artıq ruslar içün qapalıdır, çünki o qadar çoq sayıda geldiler, yani ve yerleşeler ve andaki ükümet ve aslında buradaki çalışanlar ükümet çoq farqında, bir yerde konsantre bir şekilde otursalar, baya bir tehlike yaratacaqlar ileride. Yani demek istedim, bu göç dalgasını aldıqtan soñra sosyal paket, sosyal paket derken, yani böyle posobiye veya dil kursları veya iş imkânları Türkiye vermey. Buna baqarken, tabiy ki, Avropa daha çoq imkânları vere bizim insanlara, özellikle İrlanda, Almaniya, ondan soñra kim viza alsa, Kanada kibi ülkeler, insanlar anda ketmeye tercih eteler. Ve bunıñ da yanında şunı da açıq aytayıq, bazı insanlar, bizim semetdeşlerimiz fırsattan faydalanıp, Ukrainadan Kanada kibi ya da İskoçiya, İrlanda kibi ülkelere yerleşmeye tırışalar. Yani bir baqasıñ, çoq da böyle bir qoranta kele, çoq da böyle bir tehlike insana yoq, amma fırsat bu fırsat derken çıqalar, keteler. Kimse kimseni burada, kimsege qıymet kesmey, yani bir, bilmem, sınav kibi insanlar degil, yani insan özü qarar ala, çünki Ukrainadaki savaş er kezi etkiledi ve insanlar bunı köz ögüne alıp, ülke, Qırımı terk etip yolğa çıqalar. Yagane hanım, maqsat neden ibaret? Yani seferberlik çerçevesine tüşmemek içünmi vatandaşlar mecburiy şekilde köçeler, işte, başqa ülkelerge ve soñra Qırımğa savaş bitken soñra qaytmağa planlaştıralar, ya da artıq daimiy bir şekildemi başqa ülkelerge yerleşme kibi böyle fikirler mevcut esasen? Esas sebep, tabiy ki, seferberlik. Seferberlik, savaşa qatılıp, bu cinayetke eşlik etmege, bu cinayete qatılmaq Ukraina askerleri, ki Ukraina askerleriniñ arasında bizim de qırımtatarlar var, istemeyler, istemeyler qatılmağa bu cinayetke, çıqalar, keteler. Bazıları tek başına çıqalar, bazıları qorantaları alıp çıqalar yolğa ve bu sefer bir insan degil, dört, beş insan birden ola. Esas sebebi budır, tabiy ki. Faqat bazıları içün yani bir fırsattır ketmege. Mında şöyle zor bir soru, biz bilemeymiz, qaç kişi çıqtı, qaç kişi dağıldı, tam qaç kişi Qırımı terk etti. Yani o qadar zor bir durum, sadece tahminiy raqamlarla ve istatistik bilgilerle areket etesiñ. Men bilesem, bu savaş bitken soñ biz ancaq mesele añlarız. Bir de dönüş meselesi var. Dönerler, qaytarlarmı, qaytmazlarmı? Tamamen mi yerleşirlermi? Yani menim izledim, bu menim şahsiy duygularım, çünki insanlarnen laf etmege tırışam, yani iyi ekonomi tarafından iyi ülke, ekonomi bakımından iyi ülkelerge, memleketlerge ketken insanlar qaytmazlar. Amma belki men yañlış tüşünem. Men izledim, yani böyle aldım isler, aldım cevaplar, ketip anda yerleşmege tırışalar. Özellikle Kanada ve İrlanda kibi ülkelere. Faqat men mında Türkiyede qalacam. Türkiye Qırıma daa yaqın. Sıñırlar açar-açmaz emen Qırımğa qaytacam da degen insanlar var. Benim evim Qırım, men asla özümi Qırımnıñ dışında asla tüşünmeyim ve körmeyim degen de insanlar var. Ve bu, tabiy ki, quvandıra, çünki, açıqçası, epimiz Qırımğa ne vaqıt baracaqmız, ne vaqıt kelecekmiz dep bekleymiz, böyle bir umutla yaşaymız. Şimdi şöyle bir sual bermege isteyim sizge, siziñ şahsiy fikriñizni ögrenmege ister edim. Elbette ki, qorantasını bazı bir sebepler ile çetel, ğurbetke, yat memleketlerge çıqarğan aile, demek, reisleri ola bile, erkekler aqqında söz yürsetem. Genellikle gençler de seferberlik, demek, çerçivesinde orduğa alınmamaq içün de Qırımnı terk etmek mecburiyetinde qala. Şimdi bunlar, vatandaşlarımız, Türkiye ve Avropanıñ bir çoq ülkelerine yerleşmekteler. Siziñ fikiriñizce, erkeklerimiz, genç qırımtatar erkekleri olsun, aile qorantaları olsun ve ilâhre, ailesini daa böyle güvenli, daa bir telükesiz bölgege yerleştirgen soñra Ukrainağa, qıtağa qaytmalılarmı, siziñ fikiriñizce? Mında bulunmalılarmı? Eger ki bir de bir bir kün, ki bu kün kelecek, Qırımğa. Ukraina ordusı kirgende, Qırım artıq işğalden qurtarılğanda, anda ukrain ordusınen beraberlikte qırımtatar erkeklerniñ de kirmesi kerekmi, siziñ fikiriñizce? Nasıl köresiñiz siz bunı, göñülli belki de şekilde, belki de Ukraina ordusı saflarında? Aslında, doğrusını aytsam, epimizin, epimizin böyle bir beklenti bardır. Ve bunıñ da dışında, mında çalışqan, Türkiyede faaliyet köstergen Ukraina temsilcilerin, ya devlet temsilcilerin, elçilik, konsolosluk, da bir şekilde böyle bir beklenti vardır. Biz bunı tuyamız. Onların konuşmalardan, fikirlerden, aqiqaten, yani bir erkek insanı qorantasını güvenli bir yerge qoysa, özüni, apaqayını, balalarını, anasını, babasını tüşünmese, yani neden Ukrainaya qaytmasın? Bir de kimse demey mutlaqa sıfırğa, mutlaqa savaşqa. Ukrainada bir sürü iş var ve artqa cephede, başqa yerlerde faaliyet köstertmege mümkün. Elbette, böyle bir beklenti var ve aslında mantıqlı körüne. Çünki bu insanlar çıqtıqtan soñra Ukraina vatandaşları olaraq areket eteler ve Ukraina vatandaşlarıdır. Faqat men şunı söyleyim, bu zamana qadar şahsen men toplam olsa eki tane böyle misal eşittim. Yani insan çıqtı, qorantasını yerleştirdi, mında endi qafası avurmay, nasıl olacaqlar, nasıl yaşaycaqlar, qaydalar ve ondan soñra avtobuske minip Ukrainağa ketti. Eki tane duydım bu zamana qadar. Belki de, aytam da, o qadar ortada qopuqlıq bar, bir tablo bir türlü çıqartamaymız. Yani, tabiy ki, şuna inanam, bunıñ kibi örnekler daha çoqtur. Faqat menim şahsen duyduğum eki tane örnek vardır. Şimdi, demek, Türkiye meselesini de yekünler ekende, soñra Ukrainağa qaytır ve umumiy vaziyetni de biraz laf eterik. Siziñ yuqarıda aytqanıñızğa köre, siz şimdi, demek, böyle bir program çerçivesinde Türkiyeniñ çeşitli, demek, bölgelerini, hususan qırımtatar dernekleriniñ yerleşken bölgelerini Kezmege planlaştırdıñız, bir çoq bölgelerge artıq barıp keldiñiz ve daa ögde, demek, Gebze kibi bir çoq, demek, taraflar da mevcut. Şimdi şunı soraycaq edim. Yıllarca, demek, Türkiye Cumhuriyetinde tahminen beş million, altı million qırımtatarı yaşay degen böyle bir cümleni, böyle bir tezisni eşitemiz. Ve er daim zaten bunı biz özümiz de aytamız, özümiz bunı dillendiremiz çıqışlarda ve ilâhre, dünyaca 8 million, Türkiyede tahminen 5 million degen. Şimdi siz bu bölgelerni kezgeniñiz vaqıt aqiqaten demi böyle raqamnen qarşılaşasıñız? Sadece, demek, ataları Qırımdan köçkenler degil de, özüni qırımtatarı olaraq tanıtqan, özüniñ qırımtatar menligini coymağan, assimile olmağan qırımtatarlar aqqındamı söz kete, ya da bu 5 million degenimiz vaqıt sadece bir vaqıtları Qırımnı, demek, ataları terk etip Türkiyege köçken insanlar ve faqat artıq çoqtan türkleşmiş, yani Anadolu Türkiye vatandaşı olaraq özüni tanımsağan insanlarmı? Yani bunı biraz añlatmañıznı ister edim. Şimdi, Gülsum hanım, bakıñız, sualiñiz eki parçadan oluşan bir sualdir. Birinci, 5 million meselesi. Tabiy ki, bu er zaman qullandığımız, sıq-sıq bir yerde seslendirdiğimiz bir raqamdır. Faqat nedense bu cümleniñ ya da bu raqamnıñ ekinci qısmını aytqanda pek yahşı ya işitmeymiz, ya da Bunı böyle qıymet buna kesmeymiz. Biz er zaman ayta edik, Türkiyede 5 million etnik qırımtatar var, faqat onların büyük bir qısmı maalesef assimilâtsiya, assimilâtsiya yolundan ketti ve assimile oldu. Bunlardan, kene de afsus ki aytam, çoq böyle üzülerek, değil mi, böyle bir Keder duyaraq bunı aytam, bunlarnıñ bir qısmı özüni, küçük bir qısmını, aktiv bir qısmı özüni aqiqaten qırımtatar olaraq tuyalar ve bir şeyler yapmağa tırışalar. Bunlar, bu insanlar derneklerin etrafında toplandı ve bir şekilde öz faaliyetini köstertmege tırışalar. Faqat onlarnen çalışmağa kerek, onlarnen laf etmege kerek, onları bir şekilde uyandırmaq kerek. İnanıñız ki, mındaki dernekler hiç birisi, hiç birisi bir cemaat teşkilâtı olaraq devletten para almay, maddiy yardımnı körmey ve özleri areket eteler. Böyle bir yolnen, tabiy ki, bir sürü sıqıntıları, iç böyle düşünceleri, problemaları bardır. Men şimdi bunlarnı aqlamaq içün degil, ya da bir qıymet kesmek içün demeyim, bu bir gerçektir. Yani, meselâ, Polatlı kibi bir yerge kelesiñ, biz keçen afta orada edik. Bilesizmi, men sanki Canköyge keldim. O qadar yaqın sımalar, o qadar sıcaq insanlar, bir tane balanı kördim, sanki Canköyde, yani ve onlar episi böyle, ve anda çöl tarafında yaşağan, ana-babaları çöl tarafından çıqqan insanların torunları yaşaylar Polatlıda. Laf etmege başladıq dernek, dernek bir sürü iç problemalardan keçe ve şimdi toparlanmağa tırışa. Yani şimdi bu insanlara, a, siz zamanda hiç bir şey yapmadıñız ve hiç bir şey yapmağa haqqıñız yoq demege doğru mı? Hayır. Bu insanlarnı ateşlendirmek, diqqatını çekmek, bir şekilde iteklemek lazımdır. Bu bir, yani 5 milyon vardır, faqat özüni qırımtatar olaraq körgen ve gerçekten Qırımnen bağnı tuyğan insanların sayısı maalesef, afsus ki, 5 milyon degil. Bu bir. İkinci, yani qırımtatarlar asimile yoldan ketseler bile, özlerin qırımtatar olğanını bileler. Ve şimdi bizim kördüğümüz aktiv, biz aktivnen körüşemiz, aktiv insanlarnen, aktiv tabii ki bir şekilde Ukrainada, Qırımda olup bitenlerni takip etmege tırışa. Faqat onların da pek, menim içün pek değişik düşünceler var. Ve o düşüncelerni izah etip kırmaq lazım ya da başqa türlü añlatmaq lazım. Ve bu insanlarnen kene de çalışıp faydalı bir iş yapmaq lazım. Yani biz Polatlı'ya gittik, bizim körüşüvimizge yaklaşık 30 tane genç keldi. Episi pırıl pırıl, yaş, herkesin çocuğu, çoluğu, çoluğu çocuğu, yani böyle bir işleri var. Fakat dernek yeterince faaliyet gösterir. Şimdi bir şeyler yapmağa tırışalar. Yani anlatıp, bağ tutup, onlarnı iyi bir yolğa qoymaq lazım dep sayamın. Böyle bir vaziyet. Biz qızsaq da, qızmasaq da, ne qadar aytsaq da, bu bir gerçektir ve gerçeknen real bir şekilde, adekvat bir şekilde anlayıp areket etmek lazım. Ya mına siziñ fikriñizce Türkiyege yañı kelgen vatandaşlarımız içün anda bulunmaq asimile problemini yarata bilemi ya da aksine işte mentalite daa yaqın olğanı içün menligimizni daa da yahşı saqlay bilemiz Avropanen qıyaslanğanı vaqıt? Maalesef, afsus ki, bizim halq asimile olmağa çoq yatqın bir halqtır. Bir nesil ve bitti. Yani çoq çoq zor, qıyın bir durum. Emen başqa tillerge keçemiz, tillerni pek tez ögrenemiz. İngilizce olsun, almanca olsun. Öz aramızda ana tilde laf etmeymiz. Yani ya türkçe ya da rusça soñ zamanlarda tabii ki epimiz ukraince ögrenip daha rahat laf etmege başladıq. Yani bu bizim bizim bizge has olğan bir çizgidir ve bunı da nasıl añlamamız gerekiyor ve oña köre areket etmemiz gerekiyor. Bu asimilâtsiya tehlikesi sadece Türkiyede degil, belki Türkiyede daha hızlı. Çünki dil yaqın, din yaqın, yaşayış tarzı yaqın. Belki Türkiyede daha hızlı olur. Faqat baqıñız, yani İrlandaya ketken, Kanadaya ketken, ki Kanadaya çoq adam ketti. Kanadada endi nasıl biz 2015 senesinde Kiyevde toplana edik aqşamlara bir-birini tanımaq içün. Kanadada şimdi Manitobada, Torontoda bizim qırımtatarlar toplanalar. Londrada, İrlandada. Yani inanıñız, eğer o insanlarnen bir bağ olmasa ve bu insanların içinde bir ateş olmasa, yani eñ yaqın zamanda asimile olacaqlar. Yani bunı, bu sorumluluğu, bu vazifesini, mesuliyetini er kes boynuna alacaq, menimcesine, ve er kes elinden kelgenini bir şeyler yapacaq. Mına Kanada aqqında aqiqaten de sizge qoşulam, çünki misal olaraq menim sınıfdaşlarım, biz aynı yaştamız, aynı mektepte, aynı sınıfta. sınıfta oqudıq, olar şimdi ekseriyetnen Kanadağa köçip kettiler. Menim sınıfım, qırımtatar sınıfında yedi bala oquy edi. Bu yedi baladan üçü, bu artıq 30%, demek ki, ketip ailesinen Kanadağa artıq yerleştirdiler ve bu genç balalar, anda olar özüniñ kelecegini köre ve Qırımğa qaytacaqlarmı degen sualge ekseriyetnen yoq dep aytmağa mecburım, çünki öyle ve bu gençler, yani gençler, bu ise bizim nevbetteki nesilimiz ve Qırımğa qaytqanımızdan soñra bu bir problem olacaq kibi körüne, çünki gençler bu bir taraftan da kadrolar ve demek tasilli gençlerimiz ketkeni vaqıt bu aqiqaten de bir büyük sorun dep tüşünem. Peki bunen nasıl bir yol barmı, siz köresiñizmi çezilüv yolunı? Men yolnu, men birinciden öz aramızdaki bazı böyle çelişkileri, gereksiz düşüncelerni çetke bıraqıp, organize bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Biz böyle körüşmelerni mecliste yapmağa tırışa edik bir qaç sefer. Hollanda, Belçika ve Almaniyada yaşağan qırımtatarlarnen körüştik. Ondan soñra Türkiyede. Türkiyede bilesiñiz, böyle kelgen adamların sayısı çoq. Endi sadece körüşmek içün degil, yani bazı problemler içün körüşemiz. Meselâ, bu nostrifikatsiya meselesi boyunca bir grup oluştı ve anda insanlarnen körüşemiz, onlar bilgilerini paylaşalar ve saire. Bu körüşmelerde doğru aytıldı, yani bir şekilde ketken insan yaşayış, aylıq, ekmek, suv kibi problemalarnı çize. Erken ve ya geç, ne qadar zor da olsa, ya da qolay olsa, bilmeyim nasıl kim kete ise, bu problemalarnı çizeler ve qalalar. Faqat dil, kültür, menlik, kimlik, milliy duygu kibi ruhlarnı kaybetmemek lazım. Ve mında epimiz mencimcesine birleşip bazı areketleri yapmamız gerekiyor. Meselâ, men mında Türkiyede toplanğan Yaş tatarlar kibi gruplarğa, mında dernekte toplanalar genç tatarlar, teklifte bulunam. Dışarığa ketken, Kanada ve ya İrlandaya ketken yaş, genç qırımtatarlarnen, siziñ kibi qırımtatarlarnen körüşiñiz. Belki bir fikir olacaq, belki bir proyekt, belki bir düşünce gerçekleşecek. Olmasa bile, laf etseñiz bile, dil baqımından, böyle bir irtibat baqımından, kommunikatsiya baqımından pek faydalı bir çalışma olacaq. Menimcesine, yani, daha, bilesizmi, problem nedir, daa süreç bitmedi, protsess bitmedi, daa keteler insanlar, ya da keleler, baqalar, tüşüneler, keteyimmi, ketmeyim. Oturğan soñ, anda ketken insanlarnen bağnı qurup, yine de onlara Vatan ne olğanını, menlik ne olğanını unutturmamaq kerek, dep sayamın. Şimdi daa bir önemli mesele, siz Türkiyede bulunğanıñızdan bunı siznen laf etmege daa doğru olur edi dep tüşünem, bu propaganda meselesi ki, keçenleri, demek, Rusiyeniñ sımarışı ile Qırımğa, işğal etilgen Qırımğa barıp kelgen ve olası bütün, demek, rus narrativlerini, rus propagandasını böyle bir saatlik, bir buçuq saatlik videoda yayınlağan bir propagandacı, demek, Qırım ile bağlı çeşit türlü yalanlarnı, rus işğali altında qırımtatarlarnıñ ne qadar yahşı yaşağanlarını türk tilinde añlatıp, türk kamuoyuna, türk insanlarına, demek, kösterdi. Tabiy ki, bu mesele çoq müim. Çünki böyle bir yalanlar, zaten totalitar rejimlerniñ maqsadı, insanlarnı propagandağa çekip, yalanlarğa inandırıp, soñra öz tarafına celp etmege. Ve Türkiyede böyle bir propagandanıñ nasıl çalışqanını siz daa yahşı köresiñiz, anda bulunğan insan olaraq. Yani bularğa nasıl qıymet kesesiñiz, siziñ fikiriñizce, Ukrainanıñ sesi Türkiyede daa az eşitilgeniniñ, demek, Rusiye ile qıyaslanğanı vaqıt, problemi neden ibaret, neden böyle? Şimdi şöyle, yine de er zamanki kibi siziñ sualleriñiz böyle büyük hacimli, Gülsum hanım. Şimdi adım-adım keteyik. Birinci, bu film aqqında. Aqiqaten izledik, aqiqaten yalanlarla dolu bir film. Anda menim diqqatımnı çekken bir noqta, qırımtatar tiliniñ inkişafını, kelişmesini añlatalar. Genç qızlarğa mikrofon tuttıralar, qızlar rusça laf eteler. Ani til, ani böyle bir kelişme, ani böyle güzel şaraitler til içün. Yani tamamen propaganda ile ve yalanlarla dolu bir film. Mında qırımtatar milliy lideri Mustafa Abdulcemil Qırımoğlu bu filmni yapqan vatandaşnı mahkeme verme teklifte bulundıq. Adam ne qadar Moskvada yaşasa da, bildiğimiz qadarıyla bu türk sözde jurnalist Moskvada yaşay, amma Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve mında onı mahkemeye verip, bu yalanlarnı ortağa çıqartmaq dep teklif bar ve şimdilik uquqçılar bu meselege baqalar. Çünki Bilesiñiz, mahkemeniñ ayrı bir süreci, şaraitleri ve saire bardır. Faqat böyle bir düşünce vardı. Şimdi propaganda meselesine kelince, aqiqaten Türkiye kelgen soñ, yani Türkiye sıq-sıq kelip kete edim men, faqat uzun bir süre qalmay edim. Mında rus propagandasınıñ gerçekten çoq güçlü olduğunu ve insanların, bazı insanların iyi niyetli, niyetiyle davranıp, kene de rus propagandasınıñ mesajlarını qullanğanını kördim. Bunla, bu, bu çoq, nasıl aytayım, geniş qapsamlı bir iştir. Akademisyenlerin böyle tögereklerde, mediada özellikle bu körüne. Meselâ, hiç bir zaman Ukrainada ciddi bir şekilde Rusiyeniñ Qırıma ve ya Ukrainaya saldırma argumanları laf etilmez edi. Men mında bir qaç tane konferentsiyalarğa, ilmiy konferentsiyalarğa davet etildim spiker olaraq. Yarın da bir tane daa bar. Oña da hazırlıqlı olmam gerekiyor, çünki birinci sefer aqiqaten şokta edim. Ciddi-ciddi bir şekilde, yani böyle uquqiy terimlerle Rusiyeniñ nasıl argumanları var edi dep sayalar. Allahtan şöyle bir sonuçqa keleler, yani Rusiye haqsız, tabi de haqlı olduğunu bulsa ediler. Amma bunıñ kibi, bunıñ kibi çalışmaları çoq yüksektir. Şimdi ne yapmaq lazım? Bana köre, yani bu saada çalışan güçlü isimlerni, arqadaşlarnı birleştirip, bir şekilde birlikte areket etmek lazım. Meselâ, siz onlar, o isimlerden birisiñiz ve Türkiyede sizni çoq takip eteler, çoq böyle avtoritetli gazetecisiñiz, bunı bilemiz. Sizinle, başqa arqadaşlarla burada bir grup vardır, yani bir şekilde bir-birine destek verip areket etmek lazım. Tabiy ki, buradaki çalışmalarına qatılıp, Ukrainanıñ pozitsiyasını añlatmaq lazım. Ne qadar, ne qadar bilesizmi, ne qadar diñleseler ve ne qadar izin verseler. Men, meselâ, bir ilmiy toplantısına qatıldım, anda akademisyen ve araştırmacı, naukovets olaraq qonuştım. Ondan soñra aldım düşünce, menim qonuşmam çoq siyasiymiş. Yani, albuki siyasiy men iç bir şey qonuşmadım, sadece raqamlarla ve faktlarla qonuştım, ona bile. Ve üçünci, bu işlerni Ukrainaya devletni küçlendirmek kerek. Yani, imkânları bar, yoqmı mesele degil, yani er zaman böyle mesele qonuştuldı vakit, Rusiyanıñ ne qadar para ayırdığını aytalar da, söyleyler, Ukrainanıñ bu konuda ne qadar zayıf olduğını. Faqat er şey para degil. Yani birleşip, bir şekilde birlikte areket etmemiz lazım. Meselâ, Ukraina elçiligi bu çalışmalara qol tuta. Davet etilse keleler, qatılalar. Faqat daha küçlü, daha organizeli bir şekilde bunı yapsaq, daha iyi olur edi. Meselâ, fikirlerden birisi, Ukraina gazetecilerin bir birleşimi kibi bir bir areketle ve ya initsiativle yolğa çıqmağa bir düşünce vardır, dep sayaman. Men bilesiz, şunı sizden soraycaq edim, zira men yañlışmasam, bu 2016 senesi edi, ğaliba, demek, Türkiyeniñ Eskişehir şeerinde Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitesiniñ toplaşuvı ötkerilgen ve men de anda bulunğan edim. Ve o vaqıt, demek, QHA jurnalistleri ile beraberlikte çoq faaliyet kösterip, beraberlikte çalışıp, olan bitenlerni aydınlata edik. Ve nevbetteki yıllar işğalniñ ilk başlarında Qırımhaber ajansı ile beraberlikte çoq faaliyetler beraber yaptıq. Çeşit türlü syomkalarğa, demek, çeşit türlü ötkerilgen tedbirlerge barğanımızda er defa, demek, QHAnen beraberlikte bulunıp ve o vaqıt siziñ idareciligiñiz altında bulunğan QHAnıñ faaliyetleri ne qadar yüksek seviyede olğanını köre edik ve er taraflama, demek, QHAnıñ haberlerini men hususan izley ve bir çoq yönelişlerde yardımcı da ola ediler. Faqat soñki vaqıtları ve hususan bu cenk başlağanından soñra böyle bir is peyda oldı ki, ve bir çoq vatandaşlarımız maña yaza, Gülsum, ya KHA qayda, ne içün KHAnıñ sesi eşitilmey, bir vaqıtları daa gür edi, şimdi daa az oldı, deyler. Siz de bunı farq etesiñizmi? Siziñ fikriñizce, ne oldı ya da bu yañlış bir fikirmi, ya da KHA olğanı kibi çalışa, menim bir vaqıtları közlegenim kibi çalışa? Gülsum hanım, bilesizmi, yani Qırım Haber Ajansını maña sormañız, yüregimiñ yarısı, yani yüregimiñ bir parçasını qopartıp alğanlar. Uzun bir uzun bir süreçti, uzun bir protsess bizim içün. Biz, bilesiñiz, 2015 senesinde Mustafa ağanıñ böyle yardımıyla, bünyesin yardımıyla bu ajansı qurdıq. Koordinator, genel koordinator İsmet Yüksel edi, böyle icra müdürü benimdi ve o zamandan beri 2018'e qadar bu ajansı alıp vardıq. Yani 2018 senesinde vermek mecbur olduq. İsmet tabii ki daha qolay, daha böyle, nasıl aytayım, raat, böyle bir ratsional bir şekilde buna baqtı. Faqat menim, yani yüregimniñ bir yarısını qopartıp alğanlar dep aytsam, yalan olmaz. Körem, tuyam. Tabii ki çalışmalarla ilgili özüm fikirlerim var ve açıkçası başqa türlü yapar edim. Şunı añlamayım, yani Qırım Haber Ajansı Ukrainada olmalıdır, neden burada Türkiyede bulunalar müdürleri, onı añlamayım. Yani 2014 senesinde Qırım işğal etildi. Asla ve asla soñuna qadar Qırımda qalmağa tırıştıq. Yani artıq añlatılmaz şeyleri yapa edim, tek Qırımğa, esas amacım Qırımda qalıp, hizmet etip, çalışmalara devam etip tüşüncem bar edi. Olmadı, yani bizni çıqmaq zorunda bıraqtılar. Şu anda esas bu olıp gidenlerin, vaqiaların olıp giden yeri Ukrainadır. Anda olmaq lazım ve Ukrainada bulunıp, bizim halqımızın yanında, böyle aktivistlerin, askerlerin yanında, siyasetçilerin yanında bütün dünyağa qırımtatarların sesini yañğıramaq lazım dep tüşünemen. Yani men şöyle aytayım, men başqa türlü yapar edim. Men başqa türlü yapar edim ve kesinlikle ben zaten bunı yıllar devamında ayta edim, birlikte areket etmemiz lazım. Men mesela bazı, bazı proyektlerni tüşünirken, ne qadar çelişkili de olsa, ne qadar Lenur İslâmovnen de munaqaşa yapsaq, ep birlikte areket ete edik. Bazı yerlerde o razı olmay edi, bazı yerlerde biz razı olmadıq, amma birlikte areket ete edik. Yani şimdi de bunı yapıp, beraber areket yapmaq lazım dep sayamın, faqat gerçek bu gerçektir, ya böyle aytayım. Yani men şundan sebep bu sualge çıqtım, bu yolğa çıqtım, çünki Türkiyede de buluna temsilciler, Türkiyede de siziñ aytqanıñız kibi idarecilik buluna ve bugünki Türkiyedeki propagandağa köz taşlağanımız vaqıt bu mesele etrafında çeşit türlü em qırımtatarlarnıñ mediası, em de demek farqlı bağımsız jurnalistlerniñ birleşmesi propagandağa qarşılıq köstermek içün daa faydalı olur edi. Men öz adımdan misal olaraq em bağımsız bir jurnalist olaraq Twitterde, em de ATR telekanalınıñ jurnalisti olaraq er daim birleşip bir ğaye üzerinde çalışmağa azır olğan insanım. Amma ne yazıq ki, bu mecrada bu şekilde çelişkiler mevcut ve bu şahsen meni ve menim közlegenime köre bir çoqlarnı ne yazıq ki üze. Asıl da bizim problemimiz bazı yerlerde demek farqlı yollar seçip öz yolda ketip ve bazı yerlerde birleşmememiz dep tüşünem ve bu aqiqaten de bugünki şaraitlerde daa büyük bir problem olaraq meydanğa kele. İnşallah, ümüt etemiz ki, vaziyet biraz deñişir nevbetteki artıq. Yoq, burada onlar, tabiy ki, olıp bitenleri, böyle toplantıları, körüşüvleri, vaqialarnı, meselâ, Mustafa ağanıñ kelip ketmesi, onlar takip eteler. Faqat, sadece, bilesiñiz, sadece haber degil, meselâ, ATR, sadece televizion degil, televizionda isimler olması lazım, parlayan isimler ve var edi. Meselâ, şimdi parlayan isimlerden siz. bir tanesiñiz, bir tanesi sizsiñiz. Yani bunıñ kibi isimlerni ortaya çıqartıp, daha küçlü bir şekilde propagandaya qarşılıq vermege müimdir, dep sayamın. Yani faqat qolay bir iş degil, qolay bir iş degil. Gazetecilik, gazetecilikte başarılı olmaq ve ya ortağa böyle er kesin qonuştığı bir şey qoymağa qolay bir şey degil. Siz bilesiñiz bu işleri. Yani yollardan birisi birlikte areket etmek, dep tüşünemen. Bu mesele çoq müim ve mence biz bu meselege daa bir çoq defalar qaytacamız. Şimdi Ukrainağa keliñiz biraz diqqatımıznı ayırayıq ve Ukrainada olıp bitkenlerni muzakere eteyik. Şimdi malüm olğanı kibi şiddetli çatışmalar, şiddetli cenk Ukrainanıñ şarqiy bölgesinde Bahmut-Soledar istiqametinde devam ete. Rusiye, demek, Savunma baqanlığı aman-aman Soledar şeerini ele keçirgeni aqqında haberlerni tarqatar ekende, Ukraina Silâlı quvetleri bunıñ doğru olmağanı ve yalan olğanı, Soledar şeeri içün ale daa çatışmalarıñ devam etkenini ayta. Aynı zamanda Ukraina istihbarat servisi Rusiyeniñ maqsatları sırasında birinciden Donbasnı tamamı ile işğal etip, soñra Zaporojye bölgesine keçecegini ayta. Mına, siz nasıl köresiñiz, yaqın vaqıtlarda bizlerni aqiqaten de ne bekley? Rusiyeniñ amaçları, maqsatları, siziñ fikriñizce, bu yılğa neden ibaret olacaq, keçken senenen qıyaslanğan vaqıt? Gülsum hanım, yani ne qadar, ne qadar Ukrainadaki savaş aqqında sakin bir şekilde qonuşmaya tırışsam da, elimden kelmey, çünki bunı qonuşurken er zaman insanlarnı tüşünem. Bilmem, yani belki pek tecrübeli bir siyasetçi degilim, er zaman göz ögüne bu ucunda, sıfırda turğan Ukraina askerleri, ki onlardan büyük bir qısmı askerler degil, sivil insanlar bizim kibi, amma er şey bıraqıp savaşqa kettiler ve Vatan içün mücadele vereler. Bu insanlarnı tüşünem. Aslında prognozlar qorqunç. Prognozlar qorqunç, çünki şimdi oquyım, Rusiye seferberliği ilân etip, oradaki rus askerlerin sayısı 200 biñe yükseltmek istey ve toplam rus ordusınıñ sayısı 2 milyona çıqartmaq istey. Yani savaştan önce 1 milyon edi, er kesni toplasañ, savaşan, hizmet eten ve saire, şimdi 2 milyona çıqartmaq istey ve onların nüfusına baqsañ, aslında bu raqama çıqmaq içün bir müsaade vardır, yani vardır böyle potensialleri. Tabii ki 200 biñ asker eğer Ukrainaya kelse, Ukraina ona dayanır. Fakat 200 biñ askeri zapt etken işgalci imha etmek içün, öldürmek içün eñ azı 20 biñ Ukraina askerlerin canı gitmesi lazım. Ölmesi lazım. Bu savaşın istatistika. Ya 10 askerge, 10 işgalciye bir ukrainalı asker öle, ya da başqa esabatlara köre 6 askere bir kişi. Yani bu çoq meni bilesizmi şahsen sarsıtan bir raqamlar ve hala da yani bu er zaman içimde, er ne iş yapsam yapayım, ne işlernen meşgul olayım, ya bu insanları düşünürken, ukrainalar, Ukraina vatandaşları, bizim semetdeşlerimiz orada savaşan düşünürken bunı tüşünem. Şimdi prognozlar çoq zor bir mesele. Keçken seferlerde gazetecilernen toplantı yaptıq. Anda ucunda turğan bir askeriy gazeteci böyle bir fikir söyledi. Yani şimdiki vaziyette prognoz yapmağa asla ve asla doğru degil. Faqat bir öngörmeler, böyle prognozlar ya da beklentiler ve gerçekleşmeyen beklentiler kibi bir çalışmalar olması lazım. Men soñ zamanlarda Ukrainada yüksek seviyede olğan insanlarnen körüşmege fırsat elde ettim, böyle bir qonuştım. Ve bilesizmi, bazı böyle meraqlı fikirler ortaya qoyuldı. Aqiqaten bunı bir prognoz olaraq ya da bir variantlardan birisi olaraq bir düşünün. Diyorlar ki, yani böyle bir hissimiz var. Dünyada artıq Ukrainanıñ qazanacağıyla, Ukrainanıñ zaferiyle qarar verildi. Ukraina qazanacaq bu savaşı. Faqat ne zaman, nasıl, nasıl fiyatla, nasıl kayıpla, onı kimse bilmey. İyi ki bu zafer 2023 senesinde gerçekleşsin. Ama 2024'te qalsa ya da Allah qorusun daha uzarsa, tabii ki Ukraina içün çoq çoq ciddi bir sarsıntı olacaq. Ondan dolayı yani bir. Ukrainanıñ zaferi olacağına, tabiiy ki, epimiz inanamız, amma nasıl bir şey, nasıl bir stsenariynen, onı kimse bilmey. Ki bilemiz, Ukrainanıñ silâh almağa, yani böyle donanım elde etmege, zamanda kerekli silâhnı qullanmağa bir bir problemi vardır, dep aytmağa mümkün, çünki çoq sayıda vermeyler. Parça-parça ya da parti-parti olaraq vereler ve eger birden verseler, belki netice farqlı olur, dep körecekmiz. Tabiiy ki, epimiz quvanamız, ne zaman yahşı haberleri alamız, Leopard tanklarla ve ya uzun menzilli füzeler aqqında, faqat nasıl bir şekilde bitecek, o sual epimizin içün esas bir sualdir, tabiiy ki. Ya mına nasıl tüşünesiñiz, siziñ fikriñizce, demek, bu yılnıñ, keçken yılnıñ, 2022 yılınıñ neticeleri aqqında laf etkenimiz vaqıt, bütün dünyanıñ Ukrainanıñ tarafına keçmesi, bütün dünyanıñ Ukrainanıñ qazanması içün seferber olması, silâhlar bermesi, iqtisadiy, siyasiy, diplomatik destekni kerçekleştirmesi ve ilâhre, bu Olarnıñ aqiqatnı, demek, eñ baştan körgenlerinden sebep oldımı, ya da bir taraftan Zelenskıynıñ figurası, Ukraina iqtidarınıñ yapqan diplomatik seviyede faaliyetleri demi özüniñ issesini qoşaraq dünyanı Ukrainanıñ tarafına celp etti? Siziñ fikriñizce, işte, dünyanıñ Ukrainanıñ tarafında olması tabiiy bir şeymi, ya da bu kene de ukrain iqtidarınıñ ve halqınıñ bir muvafaqiyetimi? Bunlar episi birlikte, birinci, tabiiy ki, Ukraina halqınıñ, Ukraina halqınıñ direnişi, Ukraina halqınıñ mücadelesi, Ukraina halqınıñ ayağa qalqmasıdır. Yani bu birinci sebeplerden. Çünki eğer biz ratsional bir şekilde, böyle bir istatistik bir yaqlaşımla bu meseleye baqacaq olsaq, özümiz de şaşıp qalacaqmız. Şu anda Ukraina özünden 28 qat büyük, nüfus olaraq 4 qat büyük ülkeye qarşı savaşa ve bu insanlar çıqıp asla qorqmayıp, ya qorqmayıp demek, qorqalar, qorqalar, çünki insan qorqmamaq mümkün degil, amma savaşalar, direneler ve Ukraina, ukrainlerin, Ukraina vatandaşların bir zaferi dep aytmağa mümkün. Mında çoq önemli bir husus: ukrainler yardım aldıqları içün savaşmaylar. Biz epimiz birinci künlerni hatırlaymız ve bazı düşüncelerni aydın ne yapayıq, kerekmi bu yaptırım, kerekmi onlara silâh vermege. Zaten onlar 3 kün içinde bitecekler. Ukraina yardım aldığı içün savaşmay ukrainler. Ukrainler savaştıqları içün yardım alalar. Bu birinci önemli husus. İkinci önemli husus, Gülsum hanım, menimcesine keçken yıl, 2022 yıl, dünyanıñ uyanuv yılı edi. Çünki 9 yıllıq savaş içerisinde ne qadar aytılsa da, ne qadar bağırılsa da ki, biz işğal altında topraqlardan çıqtıq, çıqqan insanlar olaraq daa çoq bağıra edik, bağıra bağıra böyle diqqat ete ete, yani turmaycaqlar, etmeycekler, yetmeycek onlara Qırım ve Donbass, daha saldıracaqlar, daha devamı olacaq. Ne qadar bağırsaq da, duyulmadı kerekli bir şekilde dünya ve Avropa tarafından. Amma şimdi uyandılar, şimdi kördiler, şimdi artıq özleri aytalar: eğer Ukraina yenilirse, sırada Baltika, Polonya, Kazahstan, atta ve atta Türkiye var. Yani bu artıq özleri bunıñ farqına vardılar. Onıñ içün afsus ki, çoq büyük bir fiyatnen, çoq büyük bir paasına kelgen bir qarardır. Amma dünya uyandı, ondan dolayı em Ukraina halqına yardım etmek içün, em diğer taraftan uzun güvenligini düşünmek içün, düşünmek amacıyla bu areketlerni ete. Fakat Ukraina şu anda, Ukrainadaki savaş şu anda lokal ya da yerel ya da regional bir savaş degil. Şu anda iki sistem savaşa ve Ukrainada qazanmaq bütün dünya, bütün demokratik dünya içün müimdir. Keçenleri, demek, Almaniyanıñ şansölyesi Olaf Şolts böyle bir açıqlama yaptı, dedi ki, eger ki Putin ve Putinniñ rejimi şimdi Ukraina topraqlarını, işğal etilgen topraqlarnı terk etip, 1991 sıñırlarını qabul etse, belki de, demek, iqtisadiy yaptırımlarnıñ çıqarılmasına bir yol aça bile Ve Rusiyenen nevbetteki, demek, añlaşmalarnıñ qurulması, Rusiyeniñ nevbetteki iqtisadiy, demek, maliy kene de programlarnıñ, projelerniñ yerine ketirilmesine bir şans ola bile degen böyle bir açıqlama yaptı ve Ukrainada bir çoq analistlerni, ekspertlerni, siyasetçilerni biraz açuvlandırdı Olaf Şolts. Siziñ fikriñizce, demek, Putinniñ bu savaşnı ğayıp etkenini qabul etmesi, Ukrainanıñ 1991 sıñırlarına qaytıp ta Putin rejiminiñ saqlanılması ihtimalı asıl da barmı? Böyle ola bilemi ya da Ukrainanıñ zaferi bu Putin rejiminiñ yoq etilmesi añlamına kelmeli? Bu yani bu bilesizmi, kene de büyük kapsamlı bir sualdir. Ukrainanıñ zaferi, tabiiy ki, Ukraina içün Ukrainanıñ topraqlarınıñ işğalden qurtulmasıdır. Ve aqiqaten, yani eğer 24 Şubattan önce biz, biz derken Ukraina siyasetçiler toplumu ne qadar böyle Qırım içün yavaş laf etseler de, hani ola bilir, baqıla bilir, siyasiy yoldan gidilir. 24 Şubattan kesinlikle ve kesinlikle iç bir pazarlıq payı bıraqmadan areket etmeye başladılar. Ve şu anda tek siyasiy ve diplomasiy yol, birinci nevbette askeriy bir yol, silâhlı bir yol izlene Ukrainanıñ zaferi içün. Faqat dünyada Bu Ukrainadaki gidişatlar, Ukrainadaki savaş başqa türlü baqıla. Şu anda bilesizmi, Ukraina bir alan olaraq düşünün ve dünya bu alanda kendine bir, nasıl aytayım, bir sınavdan keçe, dep aytmağa mümkün. Çünki bazı düşüncelerine köre, birden Rusiyadaki Putinniñ rejiminiñ yıqılmasını ve Rusiyanıñ dağılmasını istemeyler. Neden istemeyler? Çünki eğer böyle bir süreç başlarsa, Rusiya büyük bir ülke, yani eğer bir süreç başlarsa, bu protsess kontrol altında çıqacaq. Onıñ içün yavaş-yavaş, gıdım-gıdım, böyle adım-adım bu buna yaqlaşalar. Ne qadar acı da olsa bizim içün, çünki sonuçta bizim adamlar öleyler. Faqat bunı özellikle uzatalar, çünki Rusiyanıñ dağılmasını ve ya Putinniñ rejiminiñ değişmesini kontrollü bir şekilde gerçekleştirmege isteyler. Bu teoriya etrafında ya da bu yaqlaşım etrafında çeşitli başqa yan düşünceler ola bile. Burada em nükleer silâhı, em qaynaq meselesi, em Rusiyenen bağı, ticareti ve saire, ve saire bir sürü faktor yaqlaşa. Faqat esas, esas amacı Rusiyayı yıpratmaq ve Rusiyayı yoq etmek, faqat kontrollü bir şekilde. Ondan dolayı, ondan dolayı uzatalar, yavaş yapalar. Yani, dedim kibi, bunıñ etrafında oquymız epimiz analistlerin, kimisi dey 2014 senesi olması lazım, çünki Amerikada seçim olacaq, belli bir zamana uzatmaq lazım, çünki Avropa tamamen gaz ve petrol qaynaqlardan vazgeçecek ve sistemanı değiştirecek ve saire, ve saire. Bizim içün esas amaç savaşı bitirip, zafer qazanmaq. Zaferdir, zafer, yani 1991 sıñırlarına çıqıp, bütün Ukraina topraqlarını, Qırım da dahil olmaq üzere, qaytarmaq ve niayet ülkemize barış ketirmek. Esas amacı odır. Faqat şunı da bilmemiz lazım, yani bu zafer qazanılsa bile, Rusiyanıñ tehlikesi asla bitmeycek. Yani er zaman onıñ saldırısına hazırlıqlı olmamız lazım ve oña köre devlet politikasını, güvenlik sistemasını, askerlerni qurmaq, azırlamaq, eğitmek lazım olacaq. İnşallah, bu savaş çoqqa uzamaz ve biz yaqın vaqıtta ana vatanımızğa beraberlikte qaytırmız ve biz de andan artıq canlı yayınlarımıznı ğayrıdan tiklermiz. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Gani hanım, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün, faaliyetleriñizde Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Sağ oluñız, Gülsüm. Milliy Meclis azası Gayana Yüksel bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, ATR ile oluñız. Körüşkence.